Ba tata na ba mama bankuli na Kristo beto zola kubanda akute ya beto ya suka ya bubu ya mercredi le 20 janvier 2021 bankumbi ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo balinga mikati na nkolo tolinko bandali yanga na biso ya tongo ya lelo mercredi le 20 janvier 2021 na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mo santo. Oh Dieu, me voilà plein de résolutions. Je vais chanter et te célébrer de tout mon cœur. Réveillez-vous ma harpe et ma lyre, car il faut que je réveille l'aurore. Seigneur, je veux te louer parmi les peuples et te célébrer par mes chants devant les nations, car ta grande bonté monte plus haut que le ciel et ta fidélité plus haut que les nuages. Ô Dieu, montre ta grandeur qui dépasse le ciel, que ta gloire brille sur la terre entière. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Bankuni na Yesu Kristo bayina lenda telama betoke kutelama baowa koko telema toko telema na tokumisa nzambe na biso betozola kuyimbila nzambe beto mikunga na kupesa yandi nkembo nzitusu na masika ni kuna betike kuyimbila Cantique 212 kintwa di Louise notwa bunana embazi tajise ejunda jabanu ngampe yoyimbila babu mwana nzambi mfulusi watu sola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen iyangi unazituswa ekakanda nusu mototoye muzulumke mungumyabo yangu mwana nzambi mfulusi watu sola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen imwana nzambi wabondwa ewatuke dina nengamalongo mpasivo muntu kabugwako mwana nzambi mfulusi watu zola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen belolumeni sumuka lojimelo babo wabululela buluswa elengotambula mwana nzambi mfulusi watu zola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen yesu lototo yejibu lokuda yebabo mutikafumu yehova muwote ukasa mwana nzambi mfulusi watu sola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen mwana nzambi mfulusi watu sola watu kwila kana mfulusi aleluya aleluya amen matondo baina telemaka lenda vwanda bao batelemaki bakoko fanda peto bondeli nzambe na biso nzambi tacha betoke na mazulu nzambi ya lulendo nzambi ya kenda tata ya nzitusu na kilokola ya mfumu beto zula kufutula nge matondo na zula matondo tata nzambi inangamesila beto lemvo na kutala suka yae inangamesila beto lemvo na kutala kilumbu yae ya malmalu kembo swa zitu swa si kangu ntangu nyoso kwele mvu kufutukiri mvu
tozongisi yo matonzi ebele nzambe osaleli biso ngolu ya kotala mokolo ya lelo lolingi nini totonda yo te nzambe lolingi nini tokumisa yo te nzambe na biso yamba matondo oyo ezali kouta kati na mitema na biso nzambe ndene yango topesi yo liyangani oyo nkolo ete yo kamba yango na nguya na yo nzambe bampati no basili kosangana bisika nyonso bango bazali nzambe bana na yo basantu na yo nzambe basili kosangana bisika nyonso bazali kolanda ali yangani oyo nzambe tikete kimia na yo ezala kati na mitema ya baye nyonso bazali kolanda liyangani oyo beto zula kuyabisa ngeki lokola ya tata nzambi tala bayangeme kuvwanda kena kulanda kitu yayi bisika nyusu bayikele tata nzambi bavanda na baisi ya nzenza bavanda kwa kuna bwale ya beto bikange yala bantima ya bayenge bikange yala mayindi ya bayenge tolingete bandelikinu suka ya kitu oyo nzambe yokonza osala beto zula tinge sala tata nzambi nge tuadisa kilokola yayi kirti yayi mutiru ke luzolo ya nge kambali yanga ni oyo lolenge yo lingi nzambe na biso kasi lolenge biso tolingi te konza kati na mitema nyonso nzambe yaka pe kolimbisa baya yo bazali kolanda liyanga ni oyo nzambe yo tosangisi to kati na oyo esika ozali bule esengeli biso pe ba tozali kobondela yo tozala bato oyo bazali kotambola kati na bobulisani nani akoko lobete yazali bule ndena yango tozali kosenga bolimisa epai na yo nzambe makile na Yesu Masiya elekana likolo na moko na biso pona kobulisa biso lemvokila beto tata nzambi kutala kwani bunene masumi beto ve mibika menga su Kristo kupurifie musu na beto tata nzambi kidivo tuvandi ya mpembe bonso bamvula ya mpembe matondo na mulemvu na ngame kusila beto maintenant baka paternité baka contrôle ya kilokola ya yala ngimbudulu lusambulu mambo ya nzambi nyonso ke salama bika kupesa nkembo nzitusu na masika na nge nzambi na nkumbi ya Yesu Kristo amen Amen. balinga mikati na nkolo na tango yo tolingi koyambana maloba na nzambe elobi ete bokumisa yawe po ete ye azali malamu po ete bolamu na ye ezali na suka te lutonda kwa mfumu kadi yandi wena wambote yelemvu andi usikilanga ntangu ikaimani ndena nzila maloba na nzambe oyo tuliko pesa mbote na lingomba na nzambe bisika nyonso bazali bampate na nzambe bisika nyonso bazwami libunde Yesu Kristo bisika nyonso beni ikele betike na kupesa beno mbote mbocha beno Mbote. lingomba na tata nzambe mbote na bino Mbote. nzambe adzwa lokumu oyo asali biso ngolu ya komona mokolo lelo ndena yango tolingi koyemba loyembo mpona kokumisa nzambe na biso topesi nzela na commission technique kopesa biso banzembo mibale tokoyemba kati na esengo mpona kokumisa nzambe na biso Tidi mona na Yesu. Muna mbanza ya jise. Mwena kabuja bakonga. Sisi sanga se. Oh, Yesu imfulu dianda. Wiza watu sadisa. Jima dize diimita. Ego kembo Yehova. Oh, Yesu imfulu dianda. Oh, wiza watu sadisa. Jima dize diimita. Ego kembo Yehova. Eno dweti kaya neso. Ikala toma kubama. Zinunga tanu za mazengi. Tena mudimu kya lukwa. Oh, Yesu imfulu dianda. Oh, wiza watu sadisa. Imbazi zeti imita. Ego kembo Yehova. Oh, Yesu imfulu dianda. Oh, wiza watu sadisa. Imbazi zeti imita. Ego kembo Yehova. Muna manunu ata.
Maso zakama Libeni mubana mona onga Tangwa lomba lembo pya Isu imfunu ziyanga Nisa watu sadisa Nima zize timbita Lembo Yehova Isu imfunu ziyanga Nisa watu sadisa Nima zize timbita Lembo Yehova Naiswe Kanabaitele libazolele kumonate Kanabaitele libazolele kutibase Mungutulusa umose kilwe kikwa mono Masumu maukwa kumeti kwa misa Kilendi komukabanti tuswani Kete kivyo vya misingipisi Kilendi komukabanti tuswani Kete kivyo vya misingipisi Mose batele Bakibwengila Mutaya ikabyese kakako Mutaya ikabingwa makakako Mutaya ibumika ntandike nate Mutaya ibumika ntandike nate Mose batele Bakibwengila Mutaya ikabyese kakako Mutaya ikabingwa makakako Mutaya ibumika ntandike nate Mutaya ibumika ntandike nate Nimbanga nubuzina tendana Mumizudu okumudu toba kubanga Nimbanga nubuzina tendana Mumizudu okumudu toba kubanga Ose batele Bakibwengila Mutaya ikabyese kakako Mutaya ikabingwa makakako Mutaya ibumika ntandike nate Mutaya ibumika ntandike nate Mose batele Bakibwengila Mutaya ikabyese kakako Mutaya ikabingwa makakako Mutaya ibumika ntandike nate Mutaya ibumika ntandike nate Mukanguyo Mukamba babizilu kinabwa Wabalekwa kuba mabizilu kinabwa Mukamba babizilu kinabwa Wabalekwa kuba mabizilu kinabwa Mose batele Bakibwengila Mutaya ikabyese kakako Mutaya ikabingwa makakako Mutaya ibumika ntandike nate Mutaya ibumika ntandike nate Naiswe Yambalade Matondo to komiko belema Pona koyoka maloba na Nzambe betike cela te rappelle verset biblique ya moya ya janvier Yamesonama na mukanda ya Jean chapitre 1 le verset 1. Au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Amen. Amen. Ndeto sengi na moto moko abondela ete Nzambe abongisa mitema na biso pona koyamba maloba na ye kati na kimia na malongi milandu sikama ko bondela. Lulendo yange Nzambi ya beto ya moyo tangu ya ngome kulunga yina mambo yange kumase kulunguswa na kati ya beto yina kele muntu kele moyo kaka na mampave mena mambo yonso ke kubasika kaka na inu wange tata Nzambi biga nge kusajila kisielo yange
na kusakumuna mambo yaye beto kutambula yawu ya kukitula beto na kutomisa beto na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Betke kuyimbila cantique 442 kintwadi tekla beto yamba mambo ya nzambi. Lusipangi twende no lubula bakototo. Lusipangi twende no lukuntingi. Tunatela manangwi kolwa tina batuye. Nangale balubula pangise. Twabalonga, twende no twalonga ka. Santu beti vilanga, zabi mungu, watutunga, mukwe bulu sibabo mumbasu. Twabalonga, twende no twalonga, santu beti vilanga, zabi mungu, watutunga, mukwe bulu sibabo mumbasu. Zonze ngitata nzambi dibundu yengeke na kudimba loba na yonkolo bampate na yo bazali kolanda yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Malobo tokotanga na tongwa lelo balinga mikati na nkolo nde oyo guide biblique apesi na biso ekomami na mokanda ya Matthieu chapitre 6 les versets 9 à 13. Matthieu 6, 9 à 13. To bandina ni kotanga na kituba, to kotanga na lingala, et to kotanga na lopoto, to kosalela tango. Bien-aimés, lisons la parole de Dieu au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Na ina beno fona kusambila mutindu yai. Tate ya beto ina kele na mazulu, bika nkumbu yange kuvwanda ya longo, bika kimfumu yange kukwiza, mpelu zolo yange kusalama na ntoto, mutindu ya uke salamaka na mazulu, pesa beto bubu yai badia ina mefuanana, lemvokila beto imbi ina beto mesala, mutindu beto mpeke lemvokilaka ba ina kesalaka beto imbi. Kubika beto ve na kubwa na bantontolo, kansi katula beto na maboko ya mfumu ya imbi. Samutiki mfumu, lulendo penkembo kele yange, bamvula na bamvula. Amen. Amen. Totangi na lingala, maloba na nzambe ekomami boye. Tala ndenge biso, tala ndenge bino bosengeli kosambela. Tatana biso ya likolo, kombo na yo ezala na lokumu, bokonzi na yo eya. Nyonso yo lingi esalama awa na se, ndenge esalamaka na likolo. Pesa biso lelo bilei oyo ekoki, limbisa biso mabe tosali yo. Lokola biso peto limbisi mabe basali biso. Kotika monguna ameka biso te, kasi bikisa biso na mabe. Po bokonzi, nguya pe lokumu ezali ya yo seko. Amen. Amen. Tokotanga pe na lopoto. Voici comment vous devez prier. Notre Père qui est dans les cieux, que chacun reconnaisse que tu es le Dieu saint, que ton règne vienne, que chacun sur la terre fasse ta volonté, comme elle est faite dans le ciel. Donne-nous aujourd'hui le pain nécessaire. Pardonne-nous nos torts, comme nous pardonnons nous aussi à ceux qui nous ont fait du tort. Et ne nous expose pas à la tentation, mais délivre-nous du mauvais. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour toujours. Amen. Amen. Na lopoto totangi na français courant, Louis II, ça fait la version naie, mais ça dit la même chose. Bali na mikati na kolo, mama elikambo ya semaine o ezali koloba. Le royaume de Dieu selon les enseignements de Jésus-Christ.
bokonzi na njambe kati na mateya ya Yesu Kristo. Kimfumu ya nzambi na malongi ya Yesu Kristo. Kimfumu ya nzambi. Na ntango bakina kuzonzila le royaume de Dieu et le royaume des cieux, ça dit la même chose. Et bit kitalati na ntango ina Yesu adi kwenda longa. Yani me longa mingi sama na diable metadala kimfumu ya mazulu. E bit kitala peti na ntango ina yo wane mbotiki Jean-Baptiste azalaki pe koteya ateya kipepo na bokonzi ya likolo bo bongo la bisale na bino po ete bokonzi ya likolo ekomi pene pene. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Pona koloba ete bokonzi ya likolo balinga mikati na nkolo e kitaki awa na se na nzela ya nkolo na biso Yesu Masia. E Yesu ateyi likambo ya bokonzi na likolo oyo esengeli monzimi nyonso esengeli adwa ayamba kati na vina ye. Ndene yango na maloboto sili kotanga balinga mikati na nkolo nde bayekoli basengaki na Yesu Masia lolenge nini esengeli basambela. Les disciples avaient demandé à Jésus de leur apprendre à prier. C'est ainsi qu'il leur donna le Notre Père comme exemple de prière appropriée. Bango basengi na ye ete nkolo lakisa biso ebongi na biso kosambela lolenge nini mfumu lakisa beto wapi mutima tenda kusambila ni kuna nzambi kana kulakisa babu lusambulu ya mfumu mutindi kuifuani ya mbote ya lusambulu mutindi kifuani ya mbote lokola ndakisa ya malamu ya bato esengeli ba bondela soki to moni prière oyo to koko kabolo yango na biteni misato to komona na partie ya liboso moto azali kokumisa nzambe eliko lobete na mabondele na biso avoto leka na kosala ntolo ba nyonso to nango posa esenge na biso ko laksana li bonene ya tata nzambe ya mefwana bitu na kutonda na kuzangula tete nzambi yani ti notre père qui est aux cieux yesu la kuzonda ti notre prière doit s'adresser à notre père et non à quelques idoles aux esprits aux anges ou aux saints. Pour tous les chrétiens, Dieu est un père aimant qui souhaite le meilleur pour tous ses enfants. Donc, ça mon nzambi beto ke le babani yanji. Et ben quoi que les soignons ce que babani tata nzambi. Et donc Dieu est notre père en Jésus Christ. Nzambi azali tata na biso na Yesu Masia. Ndena yango esengeli to bondela ye omoni relation ya tata na mwana ezalaka na intimité moko ya makasi. Na tango mwana azali kosengela loko na tata ezalaka na une relation particulière. Ndena yango biso ba chrétien tango tozali ko bondela esengeli to ba kosenga na tata na biso oyo azali na likolo. Et liboso ete to kota na kosenga makambo na biso partie ya liboso ndeko yeba kokumisa nzambe que ton nom soit sanctifié kombo na yo ezwa lokumu que chacun reconnaisse que tu es le Dieu saint et liko le babongo que ton nom soit sanctifié veut dire que chacun reconnaisse que tu es le Dieu saint kombo na yo ezwa lokumu nkumbu yange vwande ya longo ya zona kasi na lusambulu yai na phrase yai nkwa Kristo fona kutonda nzambi parce que ngana kusambila nzambi ya longo betu fona kusika yandi kuzangula yandi kombo na yo ekumisama kumbu yange kuke moswa parce que ngekele nzambi tu es digne d'être loué tu es digne d'être adoré ni kuna bankundi na Kristo na hila bitina kusala lusambulu diambu yetete ni kuzangula nzambi kukemisa nkumbu ya yandi e ina bitina kutatamana yandi ti ina ngikina kusambila ngezonza que ton règne vienne et liko lebete que ton règne vienne version oyo que chacun sur la terre fasse ta volonté bokonzi na yo eyaka ki mfumu yange kukwiza na katikati ya beto yazula zonda ti ina bitina kusambila na kuzola ti luzolo ya tata nzambi
kimfumu ya nzambi kukwiza na katikati ya beto ambe nininga kimfumu ya nzambi fona kumunika na kati ya kizingo beto bilumbu nyonso ya beto kena kati ya inza kena ba mambo ya yau mingi inza kena ba mambo ya yau mingi menkwa Kristo nyonso fona kulomba tiki mfumu ya nzambi kukwiza na kizingo yandi kutwadisa yandi na makedika tiki mfumu ya nzambi kuizaka na ntoto na ntangu na Yesu kuizaka mebeto zaba tibetu kele nakati ya inza ina pe satana kele na bifu ya yandi ina peti satana peke na kujilika babambu ya yandi to zakati na bokili oye zalina makambo na yango ya lolenge na lolenge oye koko kwesa batu na kati na masumu me esengeli na monzi mitengo azaliko bondela kosenga ete bokonzi na nzambe eyaka kati na bomo ina ye po ete nde bokonzi wane kokamba bomo ina ye esali ete ya kwe ya te balinga mikati na nkolo donc tuna kulomba bantangu nyonso ti kimfumu ya nzambi kuyala kizingu ya beto. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Bika luzulu yenge kuvanga manazulu pe na toto. Mokano na yo esalama na se lokola na likolo. Na makedika nyonso kati na bomo ina biso esengeli kaka mokano na nzambe esalama. Lokola yango esalama kana likolo esalama pe awa na se. Tango tozali ko nyata awa na mokili esengeli ete mokano na nzambe kaka esalama po ete nyonso esalama kana bomo na biso ndezali volonté ya nzambe. Volonté ya nzambe ezandi makambo malamu po na biso po ete nzambe asalaka makambo lolenge ezali mokano na ye. Betu fana kulomba ti luzulu ya tata nzambe ya kuvwangama na zulu na te na ntoto. Samuna tini nzambe fana kutuadisa kizingu ya beto eni luzulu ya yandi kaka fana kuvwangama luzulu ya beto ve. Parce que babantu mingi kezola kati luzolo ya ba mosu kuyama na kati ya luzingu ya ba me betu fana kulomba tini luzolo ya nzambi fana kusalama kati na kizingu ya beto me ya beto mosi ve. Voilà pourquoi na kati bandombole ya beto fana kufa kimuntu ya beto betu fana kutula nzambi na maa twala parce que ina kesi salama na katikati ya beto ya vwanda luzolo ya nzambi et non luzolo ya beto mosi. Voilà pourquoi bankundi na Kristo yanditi ina benige kulomba beno lomba ti luzolo ya munu nzambi ya luzolo ya tata nzambi kuvangama na zulu na te awa na ntoto mukano na nzambe kaka eko kisama mukano ya batote mukano ya satana te me mukano na tata nzambe eko kisama kati na bomo ina biso yanditi ina benike kumanisa kutonda nzambi na oyo bosili kokumisa ye kosengete mukano ne eko kisama benu manisa kusika nzambi kuzangula yandi na kulomba tiluzolo yandi kuyilama alo benu lenda kota metona kulomba ba mambu ya benu metarila nsuni ya benu ibundu sikama siama tata mana nunga na oyo bosilisi ko kumisa nzambe ko netola ye pe ko senga ete mokano na ye ko kusama likolo kino na se bokoki sasa ipi ko senge pa na nzambe oyo bino bolingi pona ko sepelisa banzoto na bino. Voilà pourquoi le biete awana sima boko sengete donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pesa biso le lobi lei o ekokina biso. Pesa beto bubu yai ba dia ile mukufana na beto parce que nzutu yai beto fona kudikila yao beto kena bansatu ya nzutu beto kena ba besoin mutina mutindo inafona kuisadisa ba nzutu ya beto meni nzambi kaka fona kupesa beto yao muntu atuto yai na kupesa beto na kuyukutsa bansatu ya beto esiki yeah. Kaka nzambe mutakoko kokisaba posa na biso balinga mikati na nkolo moto na mokili akokite moto na mokili akoko sunga yelo leo lobi akokoka na yete me nzambe mikolo nyonso na nzela mabondeli oyo yemo tapesa kabiso bilei ya mikolo nyonso yemo takokisaka baposa na biso ya musuni nsuni kela bampuila ina kina ya unsatu me ba besoin na biso nyonso ezala lunia kusu na bimbevu ezala posa ya kolia ya kolata ba bima nyonso tikena yao betu na kulomba yao na tata nzambi ba posa na biso nyonso tozana ngo ezala ya guérison ezala ya kolata ezala ya kolia ba posa ya elevation ba posa nyonso ozana ngo esengele osenga ngo epa ya tata nzambi ni yadi ke lungisa yao muna kupesa betu ina betikana yao nsatu bilumbu nyonso betu kulomba na banganga ve betu kulomba na babantu kidikidi ve betu kukwenda banzila kusumuka ve mikanga na kulomba na nzambi yandike kupesa ngeya patukani kele nzambi ena manima yandike na kulomba ti lomba lenvo pardonne-nous nos offenses
comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Lemfukile masumi ya beto, mutindo beto peke lemfukilaka, baini mekusabila beto imbi. Limbi sa mabe na biso, lolenge biso beto limbi sa kabo basali biso mabe. Na tango azolo bete, pardonne-nous nos offenses. Na kote ya kama zonda, pardonne-nous nos péchés. Kote ya kama zonda, pardonne-nous nos péchés. Ou bien pardonne-nous nos offenses. Ça dit la même chose. Et bien, qu'est-ce que la version comme ils ont dit là? Dette. Mfuka. Ou tu yambur lanka numieto. Et donc, kuna pia ke ni mfuka et masumu, ina yesu futaka na dikulonsi. Donc, ça dit la même chose. Même si on parle de la dette, du péché ou bien des offenses, ça dit la même chose. Et ni kuna beto babani nzambi, fona kuzaba kulomba lemvo na nzambi. Parce que beti kia kulunga ve. Et kati na mabonde na biso, e sengeli to eba komi kitsaliboso na nzambe, pona kosenga bolimisi na mabe nyonso, lo lenge oyo biso pe to senga na ete, nzambe limbisa biso, lo lenge biso pe to limbisaka, bo basale biso mabe. Mais seulement, ni ngena kusala lusambulu yai. Il faut la kati na bosolo, est-ce que vous allez capable de kolimisa bato basali o mabe? Soki te na tango zo sala libonde li oyo, ozali kokosa tata nzambe. Bato mingi batonda na kanda na mitema na bango. Ozana makambo na bato yo boya ko pardonner. Et pourtant c'est la kalibonde li oyo. Ozana bato na kata libota, même au bali, même mwana soki nani, osi okanga likambo kati na motema. Mais okomi na esika libonde li oyo, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Au moins, tu es ko sanzambe. Limbisa na bena biso, ngeke na kusala musamula mutinduna, ngeke na kuvuna nzambi. Parce que ngena babantu na ngeme kanga makolo na ntima, ngeke na kulemvukila ve. Zaba yaotin, quand tu n'arrives pas à pardonner à ton prochain, ton Dieu aussi ne te pardonnera jamais. Ina ngeke na kulemba na kulemvukila pangi, ngeke na kukanga ba mielo ya lemvo ya ngena tadisi ya tata nzambi. Na tango ozali kolemba ozokoka kolimbisa moninga te, ndio ozali kokanga bikuke oyo nzambe akoko limbisa yo na kati na bomo ina yo ozokanga bikuke ya bolimbisi ya masumu na yo epai na tata nzambe. Mais soki ofongoli motema na yo olimbisi bato nyonso bandeko atako bo basala makambo ya mabe koleka olimbisi bango tala nego zo fongola bikuke ya mapambo lika sa bomo na yo nde kuna pe nzambe akolimbisa mabe na yo nyonso. Yazula zonda zikala betu kina kulemfukila bampangi meba ina besela beto yimbi ya kulutila bantima melwala betu kina kulemfukila ba nzambi peke kulemfukila beto masume beto nyonso nake saku buna beto. Parce que kulemfukila panke nataka lusaku muno yake nataka nkudulu. Le pardon libère, le pardon délivre, le pardon guérit. Betu na kuzaba ya bankonde na Kristo. Meba bantu kwa kena beto betu kina ba conflit na ba bubu yetu mele mana kulemfukila ba. Yindula pangi ya munu. Et elle kutata na kuzonda ti. Et ne nous soumet pas à la tentation. Et ne nous laisse pas entrer dans la tentation. Mais délivre-nous du mal. Kubi kabeto vena kubwa na bantontolo. Tentation ilibaki na kuzonza wa. Yake leve épreuve na nzambe ke tula kabeto na kukulisa beto na kimino. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas une épreuve. Mais que tentation ya satana kubika beto kubwa vena masumu na bifu ya imbi tabila beto na kati ya bantontolo ya satana ya kadia mpemba parce que satana lenda tula beto kaka ba mambo ya imbi na mantwala beto kidifu beto kubwa kinzambe beto kubwa ni kuna beto na kulomba ti nzambi kubika beto kubwa na kati ya ntontolo ve bantontolo kele mingi na kati ya kizingo bani ya tata nzambi ina lenda buisa kiminu ya beto. Kotika bisoto kuwe na kati na komekama te, komekama ya satana. Eli komekama oyo nzambe asala kana bana nepo na kokolisa bango na mulimo te wana te. Me ezali komekama ya satana. O satana tiaka ba piège beleli boso bana na nzambe, ba kota na kati ya misala ya mabe, ba kota na kati ya masumu po ete konzima na bango ekweya. Nde wana kosenga ete nkolo, kotika bisoto kuwe na kati na komekama te. E kati na mokili ya komekama ezali ebele, oyo kosala ete mwana nzambe konzima na ekweya. Yani kubuisa kiminu ya yani. Ina nuske ba piège ya satana. Ndene yango balinga mikati na nkolo. Tuzali kosenga na nzambe ete atika bisoto kote na kati na komeka mate. Me abate la biso na mabe nyonso. Yani bumba betu na imbi nyonso. Yani bika betu kubwa na bantontolo. Elu sambuli yake na kumanisa diaka.
na kutonda nzambi. Yanditi, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour des siècles. Samuna tini na ngekele ki mfumu lulendo na nkembo bamvula na bamvula. Ponete na yo ezali bokonji nguya nkembo lobiko na lobiko. Donc kukanga lusambuli beto ni na kuzambula diaka nzambi na kulakisa ti nyonso na mtoto yai mkia na tata nzambi ya vwanda lulendo ya vwanda ki mfumu nyonso kina yandi lulendo nyonso kina yandi nkembo nyonso kina yandi bubu yake na tebantangu nyonso. E yina nifoso ina mfumu kena kulakisa beto nyonso mutindo kusambila. Lo sabo oyo nkolo alakisi na bayeko na ye alakisi yango pe na biso nyonso ndeko yeba ko bondela nzambe tango yo zali ko bondela. Est-ce que yo jwaka tango ko kumisa nani nzambe na mabondeli na yo ubi obandaka na kosenga na kolela ça dit aux autres même pas tango ko louer nzambe alors que li bondeli esengele banda na momo ya louange ko leksa boneni ya tata nzambe ngeke zagula nzambi ngeke nzambe kuzangama ngeke nzambe lulendo ngeke tate ya ngitukulu ozali nzambe na bolingo ozali nzambe na nkembo ozali nzambe na boyenge bene ozali nzambe na nguya ozali ko kumisa nani ye na sima wano komi ko senga ozana ngo posa. Tango talisi ba posa ya nzoto osengi bolimbisa poto ali moto nzamba alimbisa yo lolenge po limbisa kabaninga etango zali ko loba yango esengi lo loba solo ena tango silisi wana osengi abate la biso poto zona kata mokili o ba tentation ezali mikolo nyonso abate la biso na mabe na sima okumisi lisusu nzambe pona ko laksete bo nyonso ezali ya ye nguya nyonso ezali ya ye nkembo nyonso ezali ya ye ya motete motakoko jwa nkembo ya tata nzambe azali te motakoko jwa nguya ya tata nzambe azali te motepa koko jwa bokonzi na ye te ba mfumu ya toto ya iki ya fioti ba lolendo ya toto ya iki ya fioti ba ina ketambulaka nkembo na toto ya kaka ya fioti me ya nzambi yakele lulendo na zule ba lulendo nyonso nkembo na zule ba nkembo nyonso ki mfumu na zule bi mfumu nyonso. Ina lena fora na tata nzambi ikeleve. Alors balinga mikati na nkolo nzamba asunga biso na koyeba ko bonde na ko kumisa ye ko belela ye poete bo konzina ye e yaka batango nyonso kati na biso ndina koyeba ete bo konzina nzambe kati na matene Yesu Masia ezalaki na kati na motuya nzamba asunga biso pe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Tokoyemba etenya nzembo na sima tokobondela. Muzindungu nuzeto utusatisa, aleluya, aleluya. Utusatisa, utupina pasipo, katobungwako, lukalongo bayisuka luzetiko, talambanza yakembo yesidezima, lusinda linda mieno lutomasandila. Aleluya, aleluya. Lubalongo bayisuka lubediko, talambanza ya kembo yesilezima, lusinga linda neno lutona sambila. Aleluya, aleluya. Kyadi kwa bandu besilenda na wila ndongoyo, yo yasilase. Lubalonga bake bandongo mami yanke mbatipo kama bungwako lubalongo bayisuka lubediko talambanza yanke moyesi lezima lusinga linda mieno lutona sambila. Aleluya, aleluya. Lubalongo bayisuka lubediko talambanza yanke moyesi lezima lusinga linda mieno lutona sambila. Aleluya, aleluya. Yenge yenge na yakibe na kwa baubisila ndondo yo yasila se sikatangola sendo ye mayangi manuwa kukifumu yaga engele lukalongo bayisuka lubediko talambanza yankembo yesilezima lusinga linda mieno lutona sambila. Aleluya, aleluya.
wila. Alléluia. Alléluia. Nzambi tachebeto kina mazulu. Oh, kembo swa. Zitu swa si kwenga bantangu nyoso tata nzambi. Kwele mvu, kufutikili mvu. Nani mefuana na nge Yesu Kristo. Ngekele nzambi. Ngeke bikana nzambi. Tu es le seul vrai Dieu. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur. Kakaninge mefuana na kutambula nkembo. Nzitu suna masika. Matondo nenge mepesa beto mambu yange. Inalinda lakisa beto tata nzambi mutindu ya kubombidila nge Yesu. Inalinda lakisa beto mutindu ya kuyekula nge bampasi na bizitu ya beto. O kembo suyange mfumu. Nikula na kilokola yai. Na manime ya kudimba ninga yange. Na manime ya kuwa mambu yange. Na sima kuyoka ama luba na yote tata nzambe. Ndena tango oyo tuzaliko bele la yo. Kosenga na yo ete nkolo yo sunga bampate na yo. Yo sunga ba meme na yo bisika nusu bazwa mi nzambe. Bazaliko landa liyanga ni oyo basiliko landa matea oyo nzambe. Soko mona kiete nkolo ba yo bazala ko sambela malamu te nkolo yo ko limbisa. Sunga bampate na yo ba yeba ko belela yo. Liboso na kosenga nyonso esenge to yeba ko kumisa yo. To sanjola yo to neto la yo poto linzambe obongi na lokumu. Nikuna tata nzambi, oh mfumu, tata mana kulonga, tata mana kulubula, di bundi nange fuila kana di kulusi Yesu Kristo. Ndene yango na tango nzambe to niko tali so ba pasi, to ba posa ba mpate na yo, bisika bazali yo yebi bango nzambe, kote ba ikilinge mezaba, pe oyebi ba posa na bango nkolo. Nene koko sungali ngomba na yoso ki yomo kote Yesu. Nene nenda salisa di bundi yange, kaneke ngemo sebe mtu fuila kabao. Ni kuna tata talaba nsatu ya bao moko na moko azali kotalisa yo likambo na ye si ya motema na ye nzambe oyo ezali konyongisa ye nzambe sunga sembola loboko na nguya kati na mameme na yo po ete opesa na moto eyano lolenge ezali masengi na ye pesa muntu mfutu tata nzambi mutindukele ndombolo ya yandi sabu na tingekele nzambi quel que soit ya voile diambo ya kimbevo ya voile diambo ya ba papier mikanda na isi ya nzenza ya voile diambo ni diambo bakena kusosa tata nzambi ya voile baina kikwa kuna Kongo yo zali nzambe Seigneur tu es le médecin par excellence yaka ko biki sabana na yo yaka ko sunga bana na yo oh nzambe pesa biso bile oye koki oyi ba posa na biso mikolo nyonso nzambe misusu bazangi misala me bakolesa banzoto ndenge nini pesa misala na bo bazangi misala yo zali nzambe azala na mboka mopaya azala awa na Kongo yawe pesa mosala na baina kina baz activité sakumuna baz activité ya bao ya ku prospérer sakumuna tata nzambi baina kena kuteka nzambi sakumuna baina kena kusala n'importe quelle activité ina kena kati ya luzolo yenge tata nzambi bika nge sakumuna ya pour que bayenge tata nzambi ba mona nkembo yange bakondwa kimave o matondo na nzambi inangelenda wila beto na kukatula bimbevo kati na babani yenge na kunata lunya kusu baina kena kubela na bazopito betu mepesa bana maboko yenge baina kena kubela na bainzo betu meyekula bana maboko yenge tu es le Dieu qui guérit Seigneur yakivena kimbevo ngelenda lembana. Alors si babanzutu ya bayenge yaka komema guérison kati na bapate na yo quel que soit bokono oyezali kotumisa ba yo bo bazana kati bazopito bazobela na bandako nzambe yo yebi ezala awa na Kongo na mikili ya poto nzambe mema lobiko mema guérison loba kaka loba moko bayo bakobikisa ma malade ko sila matonze bele na nyonso ozali kosala kati na biso matondo samna tingiki na kusala ya mingi na ya mingi bayaka kina kudila samna mambo ya deception zaliko lelisa ye mwasi ya boye mobali ya boye nzambe likamwa pasi oh Seigneur yo moto sangisa ki bango bandakala ba misusu bazolela pona likambo tata nzambe ya kufa eyeli bango ba me perdre ba être cher ba ntibaki ya kulwala yo moto zali mo bondisi ya solo yaka ko bondisa ba mpate na yo bo bazali kolela ba ya bango batiki bango Seigneur tozali ko belela yo pe nzambe yaka ko sunga biso na bokono oya COVID-19 kati na Kongo na biso pe na mikili mosusu nzambe tala bokono nzenge zali ko terase ba ya yo zonza diamu samna COVID-19 katula kimbevo ya inainza yisu lemvu yenge ngekina kuwa tikalite ya kaka dia kabe fikenda zona finama yisu lemvu yenge iki ngeme zonza yisu ngana inza yai yabe kuma mutindu ina kaka
Satana manake yala. Venyi sulemvu yenge. Telama kabikisa forme ya kaka ya COVID na zula basikadiaka. Ina mimi tila ngolo na yai. Mengani babanti kwa nani ke bikana na inza yana kusambila nge. Kanange pesa nzila ti inza kufukila. Ba nani ke kembisa nge. Mi babanje kufoleda kembisa nge ven. Batu bakufa wakoko kumisa yote. Bo bakokumisa nde batu na bo mo inzambe. Ko pesa nzila te ete bokono mususu ebima. Oye leki makasi na COVID-19. Po ete sili sabaya yo ba nani wako sanjo la yo nzambe. Limbisa biso toyebi ete tomi kokite toyebi ete mokili menyongi si yo nzambe na mabena biso bozali nzambe na bolingo koko limbisa kaka bampate na yo po ete nkolo okufela biso na ikulusu nde na mabena biso oyo nkolo limbisa na tondo tata nzambi na ngeke na kusala na katikati betu na beto me yekula journée ya nyonso na ntadisi yange bibundi yange babana yange kwa na bisalu bakoteli kotela ke sala bakoske na ba vana na mantwala katola masaku ba longola milimo ba accident kati ya bana na yo ba o bazo rouler ba voiture personnelle ezala doit taxi bus ezala doit métro et occasion nzambe longola nyonso ya bokeseni poto ali nzambe na nguya kumisa masanjolama netolama nzambe libela na komone Yesu Masiya. Amen. Amen. Tozongisi matonze ebele na balinga mikati na nkolo bolandili yanga ni oyo bisika no sozwami nzambe apambola bino matondo mingi na bankundi na Kristo nyonso inamela nda culte ya bisika nyonso beno ikele bikata tanzambi yandi mosi yandi kusaku muna beno kilumbu ya mbote na beno nyonso mokolo elamu na bino banso bisika bozali nzambe apambola bino. Wizanto Tusakumuna kunga kiese tuzaikisa kunga mosi wasanisina munajitundu waimbutwa zolele isu tonda sani zolele isu taniti yandiso atusakumunu toya moyo ivuluti Tembo na masika biki avutuka nange nzambi na kilokola ya mbote ngame pesa na beto o matonze bele kumisa masanjo la maneto la manzambe libela poto bongi na lokumo bongi na nkembo bongi na masanjo li batela bampate na yo banda tongo ya lelo kino pokwa kino butu bakolala sikete ozala mo bateli po musungi ya solo na kombo Yesu Masiya to sengi bobele boye. Tata na biso azana likolo kombo na yo ezala mo santu bo konzi na yo eya mo kanu na yo esalama na se lokola na likolo pesa biso kwanga ekokilelo limbisa biso nyongo na biso pela moko elimbisi biso bango na nyongo na biso kamba biso na kati na komekamate kasi limbisa biso na mabe poete na yo ejali bokonji na nguya na nkembo lobiko na lobiko ngolu na nkolo Yesu Masiya bolingo na njambe tata pelisanga na molimo mo santu ezala na bino nyonso banda lelo kinosuka na ekeke. Amen. Amen. Okolo elamu na bino nyonso nzamba pambola bino Natondo.